Ech begréissen iech dann hei zu enger neier Episode vu Splatoon 3, dem Story-Modus. Jo, mir haten d'lescht ugekënnegt, mir maachen deen hei Level direkt. Dat ass Level fir d'éischt lueden an da froen. Geluede Schëss asetzen an Ziel erreechen. Sinn ech mol gespaant, wéi dat erëm ausgesäit. Ech hoffe mat kengem Timer. Do ass scho erëm esou een 20 Prozent, also esou 20 Fëscheeër bezuele just. Sinn ech mol gespannt wéi dat erëm ausgesäit. An dat do ass en T-Tuber. Also ech si Youtuber an ech spillt mam T-Tuber. Hë hë hë. Dee war richteg schlecht. Mal kucken mol wéi et do elo ausgesäit. Gutt, ähm, ja. Mussen dann do eng Kéier kucken och ze iwwerliewen, ne? Also, ja, bei luede kënnen ass gutt gesot, ne? Ah, das ist, ass dat do lo Sniper? Ja, das ass Sniper. Okay, das ass gutt. Ech hu gemengt, wär, wär esou eng Déngens fir opzelueden. Gutt. Ähm, ja, och do lo erëm. Ja, lo kommen déi éischt Sniper, das ass gutt. Dat do kann ech awer och maachen, jo, dat klappt. Ginn ech mer do nach d'Këscht sichen, ass et seng Waff. Ech maachen elo am Story-Modus wou ze spillen. Mee soss awer héchstwahrscheinlech ni méi a mengem Liewen. Eng komesch Waff. Géing mol och net Sniper nennen. Kuckt iech déi Waff einfach un. Kuckt iech mäin Outfit einfach grad un. Ech wëllt jo net näischt soen, mee D'Tour de France ass nach e bësse bis deen ass. Dat sinn nach 4, 5 Méint. Bis hatt. Mir gi bëssen an der Asiewelt hei ronderëm virun. Lo hei nach eppes geschitt. Okay, dat do gëtt da ganz witzeg. Dat heescht, de Part dauert eng hallef Stonn wahrscheinlech. Da will ich mal net dohinner gezielt kréien. Ja, wéi soll ech dat do da maachen mat senger senger net asetzen? Wow, wow, also lo gëtt witzeg fir iech nozekucken. Ech mol net dohinner gezielt kréien. Mat senger mat senger blöder Waff muss ech dann hei. Kucken, ass mol net, gëtt mol net blo. D'Fro ass, wann ech hei ënnen en oplueden. Okay, dat klappt. Gutt, da léiere mer déi Waff mol kennen. Dat heescht, ech kann hei oplueden. Okay, net vläit dat do man. Komm zréck. Oplueden. Eropginn. Tschüss. Ah, ne, dat geet net. Okay. Hoppla. Okay. Bon, e bëssen äh, Tutorial hei. En ass awer e bësse faarweg ginn, mengen ech mëttlerweil. Okay, huet e bësse Faarf, mee dee verléiert d'Faarf och erëm direkt. Gutt, probéiere mer mol. Ähm oh Gott, ech sinn einfach kee Sniper, tut mer leed. Hei mol erëm ofwaarden. Ja, do ass gutt, dat se mol eng Kéier eppes abaue fir mech. Sou, hutt der dat do gesinn? No 100 Versich ass d'Dier opgaangen. Okay, hei musse mer dann einfach sou. Och, ah, si wëssen, si wëssen einfach, wéi se Spill musse programméieren. Dat ech eens ginn. An hei kann een eis permanent ofschéissen. Ass lo opgelueden. Ja, ass opgelueden. Okay, ech verstinn d'Waff da mol endlech. Juppi. Also Sniper war ni menges, wann der dat elo net sollt erausfannen. Spéitstens elo wësst der et. Ass scho cool, also cool Level op der Punkt vun äh, du muss och do bëssen ähm, wie soll ich soen, ja. Dat mach, also muss schon e bëssen äh, opluede kënnen. Guck mal, klappt dat do? Also wann ich lo so opschwammen. Ja, dat klappt iergendwéi net. Geh mal eriwwer. En Upgrade komm krut. Kucke mer mol, ob dat do funktionéiert. Déi wësse guer net, wou ech stinn, ne? Nun ech gleich sein Dingens huet, dann kann ich se awer vun hei kréien. Also das ist schon interessant. Manéier hau, also wie ich einfach d'Sniperen aus dem Wee grad ginn. Ich weess net, ob en soll so maachen. Mir maachen et mol einfach sou. Si ginn duerfen einfach guer net eens. An ech, ech weisen iech, wéi en Failert a Splatoon an dem Spill hei eens gëtt. Machen ich auch wieder do. Zack, sind Sniper fort. Nei kann ich die net asetzen. Naja, ich hu bësse Schwierigkeiten mat menger mat der Waff, wie dat hier gesitt. Ja, dat, dat do gëtt geféierlech. Na, einfach die Takt, die Idiotentaktik fehlt drin. Wir bleiben einfach stoen, sie müssen net wurscht stehen. Da kriegt er mich awer getroffen. So, den ass fort an genau dat nämlecht hei. Zack an zack. An eng Kéier. Keng Tënt méi. Danke mein Kéier op. Also mein Kéier Schutzschild hei. So. Dann rüber hei. Ähm, ah, du hast nach een. Hoppla. So, das machen wir eis noch do dadurch. Hoppla, du hast noch ein aner Kolleg. Alles gut. Hun wir net gesicht virdrunner. Okay, zréck, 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 Rückzug, Rückzug. Ach, da gëtt kee Rückzug. Ja, ja. Also dat wierklech nozekucken, e Mënsch, deen mam Snipen eens gëtt. So, dat do kréie mer awer elo hin. Voilà. An do ass nach e Cadeau. An hien huet och sou e Schutzschild ronderëm sech. Ass mir awer komplett egal. Oh Gott, wat ass dat do da lo? Séier ewech mat, ech weess net wat wat. War mol léiwer liquidéiert. Sou. Wann een net snipe kann, war dat Level méisseg awer okay. An ech hoffen, léif Splatoon 3 Entwéckler, Dir mech eng Kéier que äh, hei ënnert Quale liede gelooss. Et war schlecht Leeschtung. Ech weess, ech sinn einfach kee Sniper, dat wäert ech och ni änneren a mengem Liewen. Ähm, fir d'éischt lueden an da froen. Bei mir war et elo eben fir d'éischt sech Froe stellen, wat mécht deen do an dann, äh, ja. Ja, ech hunn eng Kéier eppes missen drénken. Well déi, déi mech kenne vläit, déi wëssen. Also de Bandikéier snipen, dat ass wéi äh, Weltrekorder Amerika oder Bandikéier. Also dat ass wéi wa Lëtzebuerg giff am äh, World Cup Weltmeeschter ginn. Gutt, ech kucken eng Kéier op d'Zäit, 7 Minutten ass nach ganz okay Zäit hier. Wat ech awer ka soen, mir maachen nach en zweet Level haut, definitiv. An dat do war Level Nummer wéi vill? 7 mengen ech, jo. Dat heescht mir elo, waart, ech ginn eng Kéier zréck, ups, Sektor 4, vun hannen no vir, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, dat heescht 4 a 5 an zwee feelen eis nach. Mee mir maache mol deen hei Level dann als nächst. Dat ass dann Block ëm Block ëm Block. D'Expando-Blöck muss mer notzen an d'Zil erreechen. Dat heescht Expando-Bléck kréiere mir d'Comeback. Ass en neit Feature einfach vum Splatoon 3 Deel, wat ech zimmlech gutt fannen. An duerfir sinn ech mol gespannt, wat elo geschitt. Ech hoffe mol net op e Speedrun Boost. Ah jawohl, Disperser, dat gefällt mer. Gutt. Bezuel mer heute Antifreeze. A gi eran. Da gucken, wat mer hei musse maachen. Gutt, dat do war elo net allze schwéier. An dat do, ja. Okay. Klengen, geschmeidegen Intro. Ähm, geht dat do schon duer? Ah, das ist Almini. Gut, dass du dat gesot huet. Ja, möchte gut. Mal dat do mal machen. Und dann hei erëm zréck. War do lo soss näischt méi. Also Salmini ass hei ebe wichteg, datt hien einfach esou e Block d'office hëlt. Sou, dat do geet dann zréck, mee dat war awer alles. Hoffe mol einfach Checkpoint erëm erreecht. Gutt. An hei meng elo, wann een de Géigner och huet. Elo meng fir Sniper ech sou. Okay, waart, schon war Boxer gemaach. Haben wir das Aluminium mal do hin, dann gucken wir, wo den hikënnt. Ähm. Die Stei. Können wir aber mal rüber, okay. Und ja, wie, wie soll ich do? Ah, dat war dann Bonuswee sécherlech. Ja, elo kommst du souwisou net méi eriwwer. Deet mer leed, Salmini, déi do kréie mer emol eng Kéier net. Ginn halt zwee verschidde Weeër. Do war war fir d'Profien. Hätt een nach kënnen déi, déi dräi Réng do kréien, déi si mer awer elo zimmlech egal. Kucke lo, wéi dat hei sëtze. Muss mer eng Kéier Ulaf huelen. No risk no fun, eropkommen. Oh jo, wéi soll ech dat do meeschteren? Do klappt net. Gutt, ass och elo egal. Also mat deene Reefer do sinn ech anscheinend net sou gutt. Mee soit, mir maache mol einfach viru mam Modus hei. Soulaang ech iergsi en Zil fannen awer an dem Spill, denken ech, ass alles gutt. Alles aneschters. Äh. A soss? Bon, mir kucke mol déi hei ze maachen an dann äh, ja, muss ech do hin an hier schaffen, huelen ech un. Ne? Maache mol déi als nächst. Déi huele mer mol mat an da kucken ech hei mol säitlech. Also Salmini, deet mer leed, Mister Goofy, du muss e bëssen äh, Gedold mat mir hunn. Na, soen ech. Und dann, so. Soen ech an an der nämmster Zäit gëtt heen dann awer de Geescht op. Sou, do hues de genuch gemaach, Salmini. Leschten Checkpoint da schonn. An do gëtt nach eng Kéier interessant. Also do kënnt mer da lo Salmini do schon mol benotzen. Dass ech do riwwer kommen. Okay, Stäbel, dat statt do maachen. Jo, da maache mer dat elo mol. Do mol als nächst. Oh, dat do war sauknapp. Dann machen wir mal ein bisschen Pause. Ah, hey, möchte noch nicht durch. Okay, ich muss direkt da drauf hingehen. Ja, machen wir mal ein bisschen professionell wie drunter. Ähm. Okay, ich will das sei op. Steam ass fort kurz. Wollen die dort mat. D'Opnahme muss aber normalerweise immer nach klappen. So, just gucken, dass das da klappt. Muss ich just hei drop spammen an hoffen, dat ech séier eriwwer kommen. Gutt. A séier fort mat Opnahm. Déi klappt awer, de Steam ass just grad fortgefuer. Mir hunn d'Level awer gepackt. Schléissen dat hei of an erhalen déi Expando-Bléck gutt an Erënnerung. So, Verbindung ass och erëm oprecht gaangen. Gutt, Block um Block um Block hu mer dann Iessi iwwerlieft. Äh, cool Level. Ähm, vill Mister Goofy Hëllef hei krut. An äh, voilà, mir sinn bäi ech kucken 13 Minutten, dat mer hei e bësse kënnen op Level, also op ähm, decken nach. Kucken nach, wat hien nach vläit sou fënnt. All but nothing. An hei schéngt och absolut näischt ze sinn. Kommen awer esou hei erop an da komme mer schonn do an eng Richtung, wou mer net vläit onbedéngt wéilten hin, soen ech emol am Geck. Mal kucken hei nach e Wee ze maachen. Jo, huelen ech och mol mat. Do hu mer nach e kleng Gimmick fonnt. Huele mer mat. Wéi gesot, oh eng Spinnteko erëm an engs hei. Uh, cool, en Auto. Hoffe mol net dat storyméisseg eppes mat engem Auto ze dinn huet. Ah, dat ass schad geméit, dat wär scho de Gimmick gewiescht. Amen, Mister Goof. Kréien ech dat do esou? Jep. Also mir hunn och vill gesammelt déi lescht Parts, sou dat ech dat hei kann eng Kéier och definitiv maachen. Een eppes fonnt do uewen. Ech géif soen, ähm, ja. An d'Schoul hunn wir gär mat. Ech géif soen, vun de Levels hier feelt eis jo dann 5 an 2 just. Wou sollen déi dann nach sinn hei? Wir decke mal hei nach e bëssen op. Huelen dat do nach mat. 2000 kënne mer definitiv investéieren. So, wir machen aber mal hei do nach eis Hëllef. CD, dann huet er besser Musik hei. Dat packe mer och nach, dat iwwerliewen mer och nach. Wat ass elo do, wat ewech kënnt? Okay, da komme mer da sou erop. Da gi mir dann bei d'Story kommen. Ech man awer den do elo mol nach fort. Also storyméisseg wäert mer elo den. Froe mech eben, ob mer da en nächste Part solle maachen oder net. Hei ass einfach näischt, okay. Wou um Gottes Wëlle soll dann do nach déi lescht Levele sinn? So, hei nach, wann dat geet. Ja, dat geet. Machen wir. Voilà, do mat Spinddeko nach mat. A da froen ech mech, wou hunn ech dann déi Levelen do net entdeckt? Den eng Spinddeko nach so fir de Lobby Terminal, Terminal kann man se siche goen. Und dann froen ech mech, sou sinn déi lescht Levelen. Ech kucken eng Kéier am Sektor Nummer 2. Boss Level gëtt och aneschters opgewiss, dat heescht dee Level ass et och mol net. Dann hu mir einfach iergendzwou déi versoff oder kënnt hei nach, kucke mol, iergendswéis nach e Level sou zum Virschäin. Ja, do kommen wir nach hin. Also wir gucken nach die Levelen zu irgendwie zu fannen. Voilà, da hat man immer nach een. So, so muss man noch mal de Wee frei sich ergattern. Natürlich so mal eng kleng Kundschaft iwwer den iwwer die ganz Welt. Geet eng Kéier elo futti oder wat geschitt? Well mir kënnen elo ganz Zäit am Krees domat ronderëm fueren. Mee bon, mir hunn nach e Level entdeckt, dee mer eigentlech net gemeet hunn. Dee war elo heihannen. An ech géif awer soen, mir probéieren dee elo nach nächst Kéier ze maachen. An dann ass et awer an op d'mannst zwou Wochen. Oh. Voilà, do ass jo nach alles fräigeschalt. Okay, mir hunn d'Levelen dann entdeckt, mir hunn se fonnt. Tiptop. Kommen ech hei sou erop. Dat heescht, mir hunn dann de Programm fir d'nächst Woch rëm fonnt. Mir ginn nach net direkt d'Story maachen, déi ass fir a 14 Deeg. Mir maachen dat schéin chronologesch, ass gutt gesot. Seet mer fält erof. Ähm, maachen nach déi Këschten hei, hu mer dat nächst Kéier scho gemaach. Nach eng Spinddeko nehmen ech och nach sou e Stéck, well ech net soll vläicht elo an d'Këscht, well mir wären hei erop. Da gi se mar nach déi hei zwee Leveln, déi eis ugewisen ginn. Ma ech falen of. Gëtt Zäit mensch de Part opzehalen. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an der nächst Woch maache mer dat do an dann déi Woch drop denken ech e ganze Part kënne mer dann eis drëms widmen fir de Bossfight. Sidd gespaant, bis dann nächste Méinden an ciao ciao.